Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Rohingya zati báiyaindóre añár torfóttu salam, dua, incállah. Ekkán tuáñttú ekkán hotá hoité mone hoódde, e Rohingya thalor mazé eriya, añára 2012 agottú Malaysia mazé aigílam óito, añára aibade mamela Barka Arkan mazé cúru óiye tó. Ere activist mektivist hoóde bout fúna zar. Bout zone bout dhila gorer. Añárattú azaid óite mone hoilé, Rezauddin aiyé, endilla endilla activist ókkol zuún kemp or mazé aiyé, age íin fúrai fela foribó. Decór mazé tabbe asé de íin fúrai fela foribó. Tóile añára azad ói faijjum de. Noóile eçé azad óni nái. Ar kempor mazé fotó mari mari de asé, mobailor kona sibi sibi. Abar asé, engori táile de dec konó faa no óibo. Dec faite larái gora foribó, maramari diya foribó. Tó súrai loibo de, súrai loiya, bisar gorí loiya, neelibo de e thaimot. Añára nize mari boi táile kemot, eçe bidi tuli tuli maincóre deháile, ami cúndor né, abadi ókkol. Eneka buzíyore ham goró na. Añáttu golot dóra óigiyoi. Ekzone bos óigiyoi de monor, golot dóra óigiyoi abadi ókkol. Ekka buzí fare de maincé, ekka hoi aiyó na. TikTok or mazé kailla duwá tinnwá maincé hotá hoiyé, hoi aiccé wa. Tinnwá báiye hotá hoiyé, éilla gorí zoó na. Éilla solla mocwara gorí, engori za gorí de. Buijjó né? Engori hanzam mari táile, eçe uda bidi tulile, eçe zindabad eçe dile, hamot né. Zindabad de asé, e zongolor bútore zaiyóre asé de añárar báiyain, unor foti zindabad diya foribó. Buijjó né? Toi hoóle goda ham. Lak, 2 lak, 3 lak neeli, fúrurái nogile, ham ín azad óibo né bázi ókkol. Eçé añárar faáti uggúa asé de eçé, manúic ze hom dahá zar, hom maincé ham gorí faribó né? Hé? Activist gonó de unore, ine kam no goinno né bázi ókkol. Inor kemot aiyé de, eçé berai surai dóri, inore fúrai fela foribó de. Activist wala de unore. In no laibo, activist no, activist no laibo. Zattú hátiyar loiyóre, tóli tóli mari fare, un activist. Abe Ataulla sábolla ekka dua goró. Allattú ekka fana mago. Ibá ekka rehái goríbolla. Buijjó né? Hotá de beci no hoiyé bázi. Ekka kemor mazé beci zomaat dóil manúic dhai bani bani, ene zindabad do deçe kemor bútore dile no óibo de yián ebbe biccác. Eçe ekka no diyó na bázi ókkol. Ekka mura bútore ókkol añára Bormar ókkole baraiyóre, eçe dogóiye na, eçe dogó na ekkana, zafure dogó na, lou en faní giyé óiye to, tuáñra ki? Hé? Hé, fainna lou giyé óiye. Ó bazi ókkol, ekkán loóre gorom goró na, Allaré saité. Buijjó né? Añáttu hoité hoité córom lar. Gela bocé daran ói giyói. Decóttu neillí de 10or mazé, 11or mazé neillí giyói. Añára aái baade mamala cúru óil. Decór honókkán tita miçá no buzílam. Ehón entú lamiyó no farir. Mone hoó de eddúr zaiyóre jahát goittó zaite mone hoór. Buzí faijjó buli acá gorí, otó lamba gorí hoói no farir. Ekká daf goríyóre, ekká rahám gorí, decánor kucíc goró na, bazi ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.